Bila seorang itu marah, jadi pemarah. Kemarahan itu adalah desakan nafsu. Ketika marah, orang tersebut menuhankan nafsunya. Allah yang disebut dalam surat Iyyaka na'budu sudah hilang. Jadi orang tersebut telah lalai daripada seluruh pengakuannya di dalam solat. Alladzina hum an solatihim sahun. Mereka itulah orang-orang yang lupa daripada seluruh apa yang disebut, apa yang diaku di dalam solatnya. Memang ramai umat Nabi Muhammad solat, tapi berapa kerat umat Nabi Muhammad yang menjaga solat yang fardu, yang disunatkan, yang sentiasa ingat apa saja janjinya dalam solat, di luar solat. Berapa kerat di luar solat orang-orang mukmin yang sentiasa ingat apa saja janjinya dalam solat. Satu saja ayat yang dibaca, Iyyaka na'budu, sudah banyak hancur. Wa iyyaka nasta'in, Engkau sajalah ya Allah tempat pergantungan hati aku. Tapi lepas solat saja kita sudah menjadikan yang lain daripada Allah pergantungan hati kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu bila dilakukan oleh seseorang mukmin, maka manfaat atau hikmah solat itu dapat menjauhkan dosa-dosa besar dan dosa-dosa syirik daripada orang yang mengerjakan solat. Apa yang kita temui dalam realiti hidup orang-orang Islam di zaman ini, mereka solat cukup solat 5 waktu, tambah solat-solat sunat. Tapi kita dapati mereka tetap melakukan dosa besar maupun kecil. Inilah yang menjadi isu dan masalah kita semua. Sehingga ramai anggota masyarakat Islam hairan. Allah tegaskan bila seorang mukmin itu mengerjakan solat, akan terjauhlah dosa-dosa besar dan kecil. Tapi realitinya, keadaan orang-orang mukmin yang mengerjakan solat masih kelihatan melakukan dosa besar, apatah lagi dosa-dosa kecil. Jadi di manakah silapnya, manakah salahnya? Antara kesalahan orang yang solat tapi dia tetap melakukan dosa besar dan kecil, kerana orang tersebut telah menjadi orang yang disebut oleh Allah dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, وَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Celakalah bagi orang-orang yang solat. Orang-orang yang solat yang telah melupakan apa yang dijanjikan ketika mereka bersolat. Ayat ini memberi panduan yang jelas kepada kita. Seseorang yang mengerjakan solat dengan sempurna sekalipun, kalau di luar solat, dia lupa
segala apa yang disebutnya, segala apa yang diluahkan, dijanjikan kepada Tuhannya Allah, dilupakan, maka tentulah orang tersebut akan terdedah dengan berbagai kesalahan, berbagai maksiat. Fawailul lil musallin, celakalah, nerakalah bagi orang-orang yang solat. Alladzina hum an salatihim sahun, yang lalai, yang lupa daripada apa-apa saja yang disebut, yang dijanjikan ketika dalam solat kepada Tuhannya Allah. Mereka baca Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kau saja ya Allah sebagai Tuhan aku yang Maha Agung, yang aku taati. Aku ini hamba-Mu. Wa iyyaka nasta'in. Engkau saja ya Allah sebagai Rabbul Alamin, Tuhan yang maha sempurna, yang menjadi pergantungan hatiku. Bila keluar solat, apa yang dijanjikan oleh orang yang solat ini, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dilupakan. Seolah-olah dia bukan lagi hamba Allah. Dia tidak lagi bergantung kepada Allah Rabbul Alamin. Lepas solat saja, dia telah menjadikan nafsunya Tuhan. Bukan lagi Iyyaka na'budu, tetapi dia telah mengikut, menyembah nafsunya. Ikut kehendak nafsunya. Nafsunya sudah jadi hamba Allah. Nafsunya sudah dijadikan Allah. Inilah yang disebut oleh Allah dalam Quran. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Adakah kamu nampak dengan jelas orang-orang yang menjadikan nafsunya sebagai Tuhannya? Di dalam solat, Iyyaka na'budu. Di luar solat, tidak lagi Allah sebagai ilah. Tapi nafsunya sudah dijadikan ilah. Buktinya, karena dia sudah ikutkan nafsu. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman tadi, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kamu ada tak nampak orang-orang yang menjadikan nafsunya sebagai Tuhannya? Kita janganlah anggap hanya Fir'aun, hanya Namrud, hanya Abu Jahal, Abu Lahab saja yang menjadikan hawa nafsunya Tuhannya. Kita ini sentiasa berada keadaan keluar masuk. Bila solat, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila di luar solat, kita menyembah, kita taat kepada nafsu kita. Buktinya, pemarah. Bila seorang itu marah, jadi pemarah. Kemarahan itu adalah desakan nafsu. Ketika marah, orang tersebut menuhankan nafsunya. Allah yang disebut dalam surat Iyyaka na'budu sudah hilang. Jadi orang tersebut telah lalai daripada seluruh pengakuannya di dalam solat. Alladzina hum an salatihim sahun. Mereka itulah orang-orang yang lupa
daripada seluruh apa yang disebut, apa yang diaku di dalam solatnya. Memang ramai umat Nabi Muhammad solat, tapi berapa kerat umat Nabi Muhammad yang menjaga solat yang fardu yang disunatkan, yang sentiasa ingat apa saja janjinya dalam solat, di luar solat. Berapa kerat di luar solat orang-orang mukmin yang sentiasa ingat apa saja janjinya dalam solat. Satu saja ayat yang dibaca, iyyaka na'budu, sudah banyak hancur. Wa iyyaka nasta'in, Engkau sajalah ya Allah tempat pergantungan hati aku. Tapi lepas solat saja kita sudah menjadikan yang lain daripada Allah pergantungan hati kita. Macam-macam perbuatan kita yang menyalahi apa yang kita aku. Wa iyyaka nasta'in. Ada saja sesuatu perkara yang dipercayai boleh memberi faedah yang dijadikan pergantungan. Allah ditinggalkan, sesuatu itu dijadikan pegantungan hatinya. Antaranya yang terkenal ialah tangkal azimat. Ramai umat Islam di akhir zaman ini masih memakai tangkal azimat. Memakai tangkal azimat berarti meninggalkan Allah. Hati tidak lagi bergantung kepada Allah. Hati tidak lagi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Begitulah seterusnya. Banyak perkara-perkara dalam tradisi hidup orang-orang Islam di seluruhnya. Ada saja dalam tradisi hidup mereka perkara-perkara yang dijadikan pergantungan harap hidup mereka. Dalam budaya Melayu, selain daripada tangkal azimat, banyak barang-barang yang dianggap memberi kebaikan. Banyak hikmahnya, seperti berbagai senjata, berbagai perkara, berbagai benda yang dianggap pelik. Karena itu kita temui ketika kita merawat pesakit-pesakit. Ada yang menggantungkan harapannya pada cebisan kelambu Kaabah. Ketika itu rosaklah wa iyyaka nasta'in. Ada yang menggantungkan harapannya kepada Quran kecil. Ada yang menggantungkan harapannya pada batu cincin. Ada yang menggantungkan harapannya pada senjata-senjata lama. Ini semua adalah menyalahi apa yang kita sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan ini tetap berlaku. Orang seperti inilah yang dianggap alladzina hum an salatihim sahun. Mereka itulah orang-orang yang lalai daripada apa yang telah dijanjikan kepada Tuhannya Allah di dalam solat. Mereka lupa, mereka lalai. Memang di akhir zaman umat Nabi Muhammad boleh dikatakan melupakan seluruh janji yang mereka sebut
di dalam solat, janji-janji yang mereka sebut kepada Allah dalam solat, di luar solat mereka lupa. Inilah yang menjadi punca orang solat tetapi tidak berjaya menjauhkan fahsya wal munkar, dosa-dosa besar dan dosa-dosa kecil. Allah perintahkan kita mengerjakan solat. Ketika kita mengerjakan solat, Allah perintah kita, hati kita mesti ingat Allah. Jadi, solat itu ada dua bahagian. Rukun fi'li, rukun kauli, itu yang zahir. Ingat pada Allah, itu dah rukun yang batin. Sebab itu kita diperintah supaya mendirikan solat. Allah berfirman, wa aqimus solat. Dirikanlah solat. Solat yang didirikan, yang merangkumi dua aspek solat, yaitu aspek zahirnya dan batinnya. Sekiranya kedua aspek zahir dan batin solat itu dilakukan, maka insya-Allah solat itu menjadi solat yang khusyuk. Solat yang khusyuk ada beberapa ciri. Pertama, ingatannya tertumpu kepada Allah. Sentiasa muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatinya, pikirannya tertumpu kepada Allah. Seluruh zahir dan batin dirasakan dalam solat itulah. Dalam solat itulah orang yang solat itu merasa sangat hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu dalam solat, orang yang solatnya khusyuk sentiasa melakukan munajat kepada Allah. Berdoa dalam lintasan-lintas hati. Minta kepada Allah berbagai kurnia dan rahmat yang zahir dan batin. Memohon kepada Allah supaya solatnya diterima oleh Allah. Dan segala apa yang disebut dalam solat, mudah-mudahan Allah terus jadikan dirinya sentiasa ingat. Sehingga nanti di luar solat tidak akan melanggar apa-apa yang telah diakui, dijanjikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjadi orang-orang yang disebut oleh Allah alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqudul mitsaq. Orang-orang mukmin yang sentiasa menunaikan janjinya kepada Allah dan tidak akan melanggar janjinya kepada Allah di dalam solat maupun di luar solat. Hanya apabila kita benar-benar berjaya mendirikan solat, solat kita menjadi solat al-qa'imah, solat yang khusyuk. Maka bila kita berjaya mendirikan solat sehingga solat kita khusyuk, roh kita di dalam solat mengembara, memandang rahsia-rahsia Allah di alam malakut, maka solat inilah yang akan memberi kesan yang baik. Orang yang mengerjakan solat sebegini, di luar solat dia akan ingat seluruh apa yang telah disebut dalam solat. Inilah yang dimaksudkan alladzina yufuna bi ahdillah wa la yanquduna al-mitsaq. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa menyempurnakan janjinya kepada Allah
dan tidak pernah melanggar janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu maka solat itu adalah satu ibadat yang sangat unik, yang sangat penting. Kalau kita kerjakan dengan khusyuk dan tercapailah iqamah solat, maka barulah solat kita itu benar-benar tanha anil fahsya'i wal munkar, menjauhkan dosa besar dan dosa kecil. Karena di luar solat, ingatan kita terus tertumpu kepada apa yang kita telah sebut kepada Allah, apa yang kita janjikan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashabi anbiya'i mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Hamdan hamidina hamdan syakirin hamdan yuafi ni'aman yakafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultanik. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li dhabil huquqil wajib alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaghfiruka adyanana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa awladana wa amwalana wa buyutana kulla shay'in ata'tana ya Rabb. Allah ja'alna wa yawfikana wa amanika wa jibarika wa iyadika min kulli syaitanir marid jabbarin anid wa dhi'ainin wa dhibaki wa syirka sunnaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin.